Фынддӕсӕм майы Ирыстоны цӕрӕг ирон адӕм сбӕрӕг кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ацы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнӕм Хетӕгкаты Къостайы Ирон фӕндыр фынддӕсӕм майы 1899 азы мыхуыры куы рацыд, уыцы бон. Ацы бӕрӕгбон фидаргонд ӕрцыд 2003 азы Цӕгат Ирыстоны Президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕй абонмӕ йӕ ӕрвылаз дӕр бӕрӕг кӕнӕм. Ӕрыдоны Саламты Къолайы номыл культурӕйы галуаны ацыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон «Мадӕлон ӕвзаг нӕ хӕзна». Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кадӕн сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Ацы бӕрӕгбоны фӕрцы ӕнӕхъӕн бон хъуысти нӕ рӕсугъд, аив, хъӕздыг мадӕлон ӕвзаг. Культурӕйы галуаны бацӕуӕны иуӕрдыгӕй фарс арӕзт ӕрцыд чингуыты ӕркаст «Ирон ӕвзаг мӕ цин ӕмӕ мӕ амонд», иннӕ фарс та ирон мигӕнӕн дзаумӕтты ӕркаст. Бӕрӕгбон байгом кодта Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Дзугаты Бартуйы номыл зарӕггӕнджыты къорд. Фӕсивӕд нӕ зарӕгӕй, о, мӕн йӕ рухс ном ӕрымысан. О, нӕ Иры хӕхтыл ӕппӕт бӕстыл йӕ кады зарӕг куыд нӕрой. Нӕ тагъд быдырты, нӕ цъӕх-цъӕхид фӕхсты ӕнусӕй-ӕнустӕм куыд фӕцӕра. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хистӕр лӕгтӕ бӕгӕныйы къусӕй скуывтой ӕртӕ чъирийы. Ирыстоны дзыллӕтӕ, абон Ирыстонӕн стыр бӕрӕгбон у, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ӕмӕ абон ардӕм чидӕриддӕр сымбӕлдис, уыдонӕн абоны зӕдтӕ ӕххуысгӕнӕг куыд уой, Стыр Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хорздзинадӕй хуыздӕр ницы и. Хорздзинадмӕ бӕллы алчидӕр. Ӕмӕ мӕнӕ абон цыртӕ кӕрдзынӕй кувӕм, Хуыцауы ном цыртӕ кӕрдзынӕй арӕм. Оцы Хуыцау нын ӕххуысгӕнӕг куы дӕ, мӕнӕ нӕ ирон адӕм, Нӕ ирон ӕвзаг бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд сисӕм, нӕ фыдӕлтӕ куыд куывтой. Сывӕллон-иу гуыбыны куы уыди, уӕд-иу афтӕ куывтой. Тӕхуды мӕ бындур куы уаид, мӕ лӕппу куы райгуыры, уӕд ӕй зӕдтыл фӕдзӕхстой. Мӕ кӕйдӕриддӕр хӕдзар ног куырдтӕ ис, Хуыцауы уазӕг ӕмӕ зӕдты фӕдзӕхст куыд уой, ахӕм арфӕ сын Хуыцау ракӕнӕд. Уӕддӕр Ирыстон, мах кувӕг стӕм, Хуыцауӕй курӕг стӕм, мӕ нӕ ирон адӕм, нӕ ирон ныхас, нӕ къахы бын куыннӕ уа, фӕлӕ йӕ нӕ сӕрӕй бӕрзонддӕр куыд хӕссӕм, Стыр Хуыцау нын уыцы ӕххуысгӕнӕг уӕд. Нӕ ирон ӕвзаг, нӕ ирон дзыхы ныхас бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр сымах фӕрцы куыд цӕуа, абоны зӕдтӕ мӕнӕ мӕнӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕппӕт арфӕ кӕстӕры. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав, Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Биазырты Таймураз. Ныридӕгӕн иумӕйагӕй архайӕм, цӕмӕй ирон ӕвзаг цы бынат, кадджын бынат байахса не хсӕнады, нӕ царды мидӕг, иуыл иумӕйагӕй архайӕм. Ма Иосы фарстайыл, Иосы курдиатыл чидӕриддӕр архайы, фыццаджыдӕр скъолайы ирон взаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ирон взаджы ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕн се ппӕтӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Бирӕ азты нын рӕсугъдӕй цӕрут, иумӕйагӕй ӕмкуыст кӕнут, цӕмӕй нӕ сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзой, сӕ мадӕлон ӕвзаг зоной ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕццӕ кӕной иууыл, ӕмӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд уӕ къухы. Чидӕриддӕр нӕ Ирыстоны архайы уыцы рӕсугъд хъуыддагыл, се ппӕт цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм ӕртӕккӕ ис алыхуызон фадат дӕр, цӕмӕй уыцы фарстайыл лӕмбынӕгдӕр иумӕйагӕй бакусӕм, ууыл. Фыццаджыдӕр нӕ республикӕйы уагъдад цӕуы газет «Рӕстдзинад», ис ын электронон сайт. Ис бирӕ, бирӕ ӕндӕр уавӕртӕ, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг йӕ кадджын бынат не хсӕнады байахса, ууыл. Фӕлӕ дзы, хъыгагӕн, се ппӕтӕй дӕр пайда нӕ кӕнӕм. Фыццаджыдӕр, алы бинонты хсӕн хъуамӕ сывӕллӕттӕ дзурой ӕмӕ ӕмбарой иронау. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ бинонты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы фыццаджыдӕр уыцы фарстамӕ раст вӕрд нӕ цӕуы хъуыддаг. Ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕ уырыссагау куы дзура, уӕд йӕ кад фӕтынгдӕр уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый рӕдыддзинад у ӕмӕ сын ӕй ӕмбарын кӕнын хъӕуы, уыимӕ сывӕллон йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы дзура, уӕд йӕхи кад дӕр фылдӕр уыдзӕн, йӕ республикӕйы кад дӕр. Бӕрӕгбонмӕ саккаг кодтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ, скъоладзаутӕ, ахуырады хайады кусджытӕ. Бӕрӕгбон фенынмӕ ӕрбацыд уазӕг Дзӕуджыхъӕуӕй, газет «Рӕстдзинад-ы уацхӕссӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг Абайты Васойы номыл премийы лауреат Гасанты Валерий. Фарн бадзурӕт уе ппӕтмӕ дӕр кадджын, намысджын Ӕрыдон ӕмӕ уӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Цы сабитӕ федтон ныр мӕ цӕстӕй ацы сценӕйыл, цы аив дзырд фехъуыстон, Ёсы кӕстӕрты уындӕй туркаг, Турчы цӕрӕг ирон Хъаныхъуаты Рӕмзийы загъдау мӕ цӕстытӕ байдзаг сты, ӕмӕ мӕ ныфс ис, абон ам цы фӕсивӕд архайы, ацы сценӕйыл йӕ курдиат чи вдисы, уыцы фӕсивӕд сты ӕцӕгӕйдӕр ӕсуинаг, ӕцӕгӕйдӕр сын ис фидӕн, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстон ӕвӕд никуы уыдзӕнис. Уыдзӕнис дзы Балотӕ, уыдзӕнис дзы Къостатӕ, уыдзӕнис дзы Соламантӕ, уыдзӕнис дзы аивад ӕмӕ культурӕйӕн зӕрдиаг ӕмӕ бӕстон лӕггад чи кӕны, ахӕм кӕстӕртӕ. Ныр та мӕ бакӕсын фӕнды Ходы Камалы ӕмдзӕвгӕ Табу дӕхицӕн, Стыр Хуыцау, дӕ фӕрцы та ныл сбон и, Дӕ уаз номы ӕмсӕрдзырдтӕ тӕхуды мӕ куы зонин, Тыхджын дӕ ӕмӕ бараг дӕ, цӕстуарзонӕй нӕм ракӕс, Рӕстудӕн дӕр, мӕнгудӕн дӕр дӕ бӕрзонд тӕрхон рахӕсс, Кӕстӕры куывдӕн чъирийаг ирон куырой ӕрыссӕнт, Ирон кӕртӕй ирон ныхас ӕхсӕрыкъӕрццау хъуысӕд. Бӕрӕгбоны кадӕн нӕ районы скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ нывӕцӕнтӕ. Ссардта худгӕ кӕсы, фӕлӕ ирон уый барин ӕмӕ бӕссар бӕрзонд хӕссы. Ждали фирты, я шепот аражы кядыш, ирон тугдази тӕхсиды, Дидардадыш валыл хӕссыс. Собаку пако был ращу, дала парвазон накат, а розы дяда фарла, каду сарапотылакат. Исцедба араком шаби, дихиштар, ходиш бабахур, а пададиш падел кадач, Абон ӕцӕгӕйдӕр у диссаджы бӕрӕгбон. Ацы галуанмӕ сӕмбӕлдысты ирон ӕвзагмӕ, литературӕмӕ куыдфӕнды цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕмтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕйӕн адджын кӕмӕн у ирон ӕвзаг, ахӕм адӕм. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр дӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, мӕ ме скъоладзаутӕн ӕдзухдӕр фӕдзурын. Уе взаг куы нӕ зонат, уӕд хъуамӕ алчидӕр, Абайты Васо афтӕ загъта, адӕймаг хъуамӕ ӕппӕт разӕй зона йӕхи взаг, стӕй та уӕд иннӕ взӕгтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы бӕрӕгбон рауади тынг хорз. Тынг бацӕттӕ кодтой. Мӕ стыр бузныг зӕгъын фӕнды ӕппӕт разӕй ацы бӕрӕгбон чи сарӕзта, Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй мӕнӕ ӕрӕджы арӕзт ӕрцыди ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон ӕмӕ мӕ тынг стыр бузныг зӕгъын фӕнды, чидӕриддӕр ыл бацархайдта, цӕмӕй ацы бон уа йодонӕн. Ӕз мӕхӕдӕг скъоладзаутӕн дӕр ӕппыныдзух фӕдзурын, дзурут мадӕлон ӕвзагыл. Стӕй мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг суа ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны цыдӕриддӕр адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдон иугӕнӕг ӕвзаг. Ёй мӕ тынг фӕнды. Афтӕмӕй се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын мӕ сӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ирон ӕвзаг та уӕлахизӕй уӕлахиздӕр кӕнӕд. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Ӕз бӕлас федтон ӕрдидинӕг калгӕ, Уый ног чындзау дӕр нӕ зындис. Ӕхсызгон суагъта сызгъӕринау арвмӕ, Йӕ уый кӕд ирон дзырд уыдис, Ирон дзырд мӕ хуртӕ ӕнусты цӕргӕс, Сӕйрагӕй йӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у, Ирон дзырд Хуыцауы хъӕлӕс. Сӕ аивадӕй бӕрӕгбоны изӕр саив кодтой адӕмон кӕфтыты ансамблы къорд Бонвӕрнон, зарӕггӕнджыты къорд Галатея ӕмӕ иннӕтӕ. Ирыстон куы бафсӕдин, ӕз дӕуау, Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ сӕрайӕ сӕрӕн. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ сӕрайӕ сӕрӕн. Мӕ Ирыстон дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕттын, нӕ бафыстон сӕттын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон рауад тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Йӕ сӕйраг нысан у ирон ӕвзагмӕ фылдӕр адӕмы ргом раздахын, нӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ ма рох кӕнын. Не взаг у хъӕздыг, рӕсугъд. Нӕ ирон ӕвзаг арфӕйаг уӕд ӕмӕ цӕрӕд ӕнустӕм.